Nos ta bek ku un update skerpi. E bia aki for di Den Haag, Hulanda. Mi ta awe despues di un dia hopi largu. Bo ta mira mi tiki soda kansa, pero awe tabata Prinsjesdag. Anto Prinsjesdag ta e dia kaminda ku bo ta konsiderá den demokrasia bo ta entregá manera di un demokrasia parlamentario e kabes di estado ta splika e maneho di e aña polítiko kiko e poder ehekutivo ta bai hasi pa ku e poder legislativo por kontrolá e poder e poder kontrolario poder kaminda ku ami ta representante di dje komo miembro di parlamento di Kòrsou di Partido Nashonal di Pueblo ku a duna nos e konfiansa pa hasi e trabou. Anto den e kuadro ei, manera boso mes sa, riba nos propio forsa, pero semper bai komprendiendo e trabou i sigur e representashon nesesario ku nos pais mester, markando i skibiendo historia un bes mas, riba invitashon di Eerste Kamerlid señor Jeroen Recourt di GroenLinks Partij van de Arbeid, mi a bini i a kompartí Prinsjesdag awe. Den e kuadro aki ta e promé parlamentario di e islanan karibense ku tambe a hasi esaki. Tabata un eksperensha hopi úniko, ke men mi ta purba di den un nutshell manera boso sa. Mi no ta purba di hasi esaki mas largu pasobra ègt e mester ta un update kòrtiku. Pero boso ta mira kuadro di e invitashon kaminda ku bo ta bai ta na e Verenigde Vergadering der Staten-Generaal di dinsdag. Anto den e kuadro aki nan ta duna un splikashon. Na Kòrsou nos tin opening di Statenjaar. Ami di mes e dia di opening di Statenjaar mi tabata na Kòrsou. I sali mes un dia ei tambe mi a bini Hulanda. Di mes tabata tin tambe riba e kuadro di algun kosnan personal. Dus wikènt mi tabata tin e matrimonio, selebrá matrimonio di mi gran amigunan Jurdania i Norbert Nivelak. Anto despues nos enfoke tabata dediká na Prinsjesdag. Mañan mi ta bai ta na e debate, e algemene politieke beschouwingennan di den Tweede Kamer. Ke men mesora nan ta kuminsá atendé presupuesto ku ta milionennota ku tin di haber tambe ku kosnan, asuntunan di Reino. Den e troonrede mi ta tuma nota si, ounke ku el a kuminsá ku e forsa di deporte. Cual ta prome bia si mi tin comprende tambe riba e rol di deporte tin pa uni e nacion. Pa nos tambe ta importante pasobra nos hungadornan, nos deportistanan sigur tin un rol hopi grandi aki na Hulanda den e cuadro di atletismo pero tambe di beisbol. Por ehempel ora bo mira e team di Koninkrijk ta mayoria ta hungadornan di e islanan karibense, spesifikamente Kòrsou, ke men e ròl ei mi ta kere nos tin ku sigui fomentá si ta esei ta e direkshon ku e gabinete aki ke hasi. Mi mester bisa tambe ku e dia ku mi a bula mi a bai ku gobernador i awe nos a topa otro anto mi sa ku e tabata ta hopi kontentu di a wak nos presensia den e kuadro aki pasobra e ta duna Tòg e brùg ku nos a bin ta traha e último tres aña i mei na aki, beinti kuater aña, e sigur riba e kuadro di nos demokratische rechtsstaat, komprendementu di nos sistema, di nos statuut, kon nos ta hunga e ròl. Kòrda mi tabata e promé parlamentario ku a entregá un moshon den Tweede Kamer, tambe a marka historia riba e kuadro ei pa nos outonomia fiskal, Protekshon di nos siudadania su ròl den e proseso di por defendé su ekonomia, laga nos bisa asina, den Reino. Mesun kos awor aki na na e evenemento mas grandi ku tin den e proseso demokratiko na Hulanda, pero tambe pa Reino, pasobra no lubida Staten-Generaal Ta e Staten General di Reino te te ku sigur mi ta kere ku e e komentarionan ku nos a risibí di e trabounan ku nos a bin ta hasi na Kòrsou pasobra kere mi nan ta sigui tur desaroyo ku ta pasa na Kòrsou i mi mi ta gewoon menshoná ya hende por sa di e kaliber di trabounan ku nos ta bin ta hasi. Dus ora bo haña bo ku un Boris Dietrich, un di D66, Peter Nicolai di Partij voor de Dieren, Paul Rosenmöller di GroenLinks Partij van de Arbeid, mesun kos ku meneer Jeroen Recourt ku ta esun ku a invitá mi. Bo tin hiri Jan Vogels di VVD, Dilan Yesilgis di VVD, nos a ta tin un kombersashon hopi ameno, el a duna mi su komentario riba e desaroyonan politiko ultimo na Kòrsou i kiko nan ta mira. Bo tin sigur den e kuadro ei pasobra Dilan Yesilgis ta e lider di VVD, ami mes a keda sorprendí ku nan ta asina aware di e susesonan. Rob Jetten ta un un laga nos bisa un amigu di mi, pero tambe awoki semper kolega di D66, tambe lider di D66. Mi ta tin tambe ku Eddy den Hartog di Volt, Michiel van Nispen di Socialistische Partij, SP, Alexander van Hattem i tambe Peter Peter van Haasen di PVV, mi tin Erik Holtenborg di Christen Holterhuis di ChristenUnie, Don Seder di ChristenUnie, Meili Vos ku ta visepresidente di Eerste Kamer tambe, Jan Anthony de Bruin di Eerste Kamer, Raoul White, Haptamu de Hoop, Ulisse Elian, Ta ègt, bo sa, e hendenan ku mi ta tin kombersashon ku nan awe henter dia, Ingrid Michon, Derksen, Hanneke van der Werf, Songül Mutler, ku tambe ta di GroenLinks Partij van de Arbeid, Faith Bruning, esei ta di Nieuw Sociaal Contract, Roelien Kamminga, Wieke Paulusma. Dus ta ku nan mi tabata ta henter di awe i papiando i trahando riba sierto kosnan pasobra huntu ku Peter Nicolai i tambe Jeroen Recourt mi ta bezig ta analisando riba sierto prosesonan kiko nos por hasi foral pa ku e kopzorgennan di studiantenan, e kambionan ku tin ku sigui bini, e ehekushon di e rapòrt di Ombudsman. Dus ta kosnan hopi interesante foral ora ku nos ta hibando e diskushon por ehèmpel kiko nos por hasi pa brain gain i den un forma ku bo por krea un legislashon di Reino ku ta sòru pa e e poder sirkular ei por funshoná. Des ounke ku e troonrede tabata tin hopi tiki atenshon pa e pa Reino mes, pasobra e aña aki nos ta selebrá 70 aña di Statuut, dus pa ami e ta e ta remarkabel si ku e tiki atenshon ku tabata tin, pero a a pone énfasis si atrobe riba e kosnan ku den e regeerprogramma ku nan a kaba di saka ku bo ta mira ku e bescherming di e rechtsstaat ta un dje kosnan di mas importante, ounke ku poko ta komprondé e efekto. ku nos tin di un demokrasia nobo, so un demokrasia relativamente yòn, no nobo so pero relativamente yòn ku ku nos konosé, anto bo sa e e solide financiën, e deugdelijkheid van bestuur, e topikonan ei ku ta keda bini pero awor aki tambe e e e echo ku ke fortifiká e zelfredzaamheid, pero ei mes bo ta mira ku den e akshonnan Kuantu tekort ta bini òf bezuinigingennan ta bini riba onderwijs ku tin efekto riba nos studiantenan akinanan ku nos no ta pensando riba e langstudeerboete ki efekto e ta bai tin riba nos studiantenan pero tambe nos ta lubida e e e kantidat di sèn ku nan ta bai hinka den defensie e efekto ku nan tin riba un un strengere asielbeleid ku pa ku huisvesting etcetera pa ku nos mes hendenan pero tambe bo tin ku mira e e e bezuiniging ku tin riba e kuadro di klima e Nationaal Groeifonds un kandidat di sèn ku ta ku ta wòrdu kita for di e sènnan ku ta presupuestá pa nos ku tambe ta dus tin kosnan interesante pasando pero mi kier a kompartí ku boso sigur e e dia aki anto. Manera semper, nos ta hasi nos bèst pa keda marka e historia, hasi e kos pa e pais, pasobra mi sa ku Kòrsou por. Simplemente e kos ei. Keda duna e pais ku mi sa ku por i bo por sigui hasi muchu mas p'e. Mi mi sa ku ta bezig ku un komunikado, dus lo saka un komunikado. I tambe nos lo bin bek riba e desaroyonan. Ya mega 10 minuut di un conversacion. Ke me mañana nos lo update kon lo sigui un tiki. Anto pronto mi ta na Kòrsou bek. Kon kende ta 8 dia mi a bini. Anto djis mi ta bek na Kòrsou pa sigui ku e trabou. Awe mes tabata tin reunion den parlamento. Esaki a ser di schors. Otro mañan atrobe i pa otro siman mi ta bek siguiendo ku e trabounan ku nos ta ku nos a bin pa hasi. Semper kumpliendo, invirtiendo pasobra komo un miembro di parlamento mi ta un future shaper tambe. Dus un hende ku ta traha pa futuro, anto diseñá futuro. Anto esei nos ta purba di keda hasi den nos trabou. Kuida boso kurpa, bo mester a share, comment, si bo tin pregunta ki bo ke pa mi hasi, bo ke topa si mi ta mientras tanto mi ta na Hulanda un tiki aki Tambe dal bai anto mi ta gradisi boso semper pa sigui e trabounan ku nos ta hasiendo. Kuida bo kurpa anto nos ta stay in touch. Bai bai.